besok asa dorong masuk nata di studio tua Jangan kau dorong ya. dibuat nata dorong dia dibuat tingkat pasu naik mangaliat mahami ima pinopar yang kopokasi tuga banalu baru bere amat tabe batama masuk ang giat na tujulan ngayon dapat na akka sinakap ni rohanani lumobi di akka pinopernani mana tu dia pe mangalaka tu si mana dapat akka persaulian dan dalam magodak lihat di
tiyo ada. Siapa? Amat pada kami. Dibalikan doa ay agatiyo di parapat doang go panatapan.